Azul fell-awen. Ad tettwalim ibugaṭuten ffɣen s abrid, akken d-yeffeɣ wegdud. Iḍelli qqaren-aɣ-d ma yeffeɣ-d wegdud s abrid, ad ilin idammen, ad tili tmerẓiwt, ad sserɣen ixxamen, ad sserɣen ṭumubilat. Ad tettwalim, ad ttwalin yakk medden, deg wasmi bdan yemdanen, deg wasmi yebda wegdud yetteffeɣ-d s abrid, ur tesɛiḍ d acu yeḍran. Anda truḥeḍ, ad tesleḍ yiwen wawal, silmiya, silmiya, s talwit, s talwit. Ulac timerẓiwt, ulac timerɣiwt, wid d-yeffɣen, ṭṭaqa deg-sen d ilmeẓyen. D wid ilulen asmi tebda tedwilt tamezwarut n Ɛebdelɛaziz Butefliqa. Atni deg ubrid, as-qqaren ala i lɛuhda tis xemsa. Ala i wid iḥekmen. Wid iḥekmen ur bɣin ara ad slen. Ɣilen imdanen asen-ssuturen, ɣilen imdanen asen-ssuturen. Ɣilen imdanen asen-ssuturen akken ad asen-d-fken lḥaǧa, nutni asen-qqaren ur tesɛiḍ acu nessutur, ur tesɛiḍ acu neṭṭalab, yiwet temsalt. Yewweḍ-d lweqt ad truḥem. Ma ur tebɣim ara ad truḥem, neɣ ur tezmirem ara ad truḥem, agdud atan deg ubrid, ad ken-iɛiwen akken ad truḥem. Ass-agi, ibugaṭuten d tarwa n wegdud, ibugaṭuten ffɣen-d deg wegdud, zik ttḥaraben ɣef medden deg uxxam n ccreɛ, ass-a neffeɣ-d ad nḥareb ɣef tlelli, ad nḥareb ɣef izerfan, ad nḥareb ɣef tmurt-nneɣ, deg ubrid, ad ɣ-d-walin yakk medden di tmurt merra. Nwala-k-id akk d Ɛli Ɣeddiri, tferneḍ i wakken ad teffɣeḍ, ad tiliḍ akked wegdud, ayen tferneḍ, ayen, ayagi? Semḥesseɣ i, nekk leɛmer ffiɣeɣ i wegdud. Ddunit-iw kamel nekk d wegdud. Sliɣ i wegdud d acu d-yenna, walaɣ d acu yeḍran, tewweḍ-d teswiɛt, amdan ilaq ad iẓer d acu ixeddem. Nekk asmi ruḥeɣ yid-s, ẓriɣ d acu i xeddmeɣ. Asmi d-nniɣ acu d-nniɣ, ẓriɣ d acu i xeddmeɣ. Asmi d-tewweḍ teswiɛt, msefhameɣ yid-s, nniɣ-as-in ad txedmeḍ keččini, nekk ad t-qadreɣ, ayen ara xedmeɣ nekkini kečč ilaq ad t-qadreḍ, ilaq ad nemqadar. Tewweḍ teswiɛt, yal yiwen ad itbeɛ abrid-is. Win mi yehwa ad ikemmel, yesɛa tilelli akken ad ikemmel, yesɛa lḥeqq akken ad ikemmel. Win mi yehwa ad iwexxer, yesɛa lḥeqq ad iwexxer. Nekk tewweḍ teswiɛt akken ad wexxreɣ, ad jebdeɣ iman-iw, axaṭer walaɣ ayen ad d-yeqqar ccɛeb, ad smeḥsiseɣ i wegdud d acu i d-yeqqar. Agdud ad d-yeqqar kra iḍerrun, ilaq ad ruḥen. Tifrant ur walaɣ ara d-tili ass n 18 di yebrir, xaṭer tafrant ma tella-d, ad tili tedwilt tis xemsa. Agdud ad yeqqar ala, ur walaɣ ara ad nruḥ alamma 18 avril. Ur cukkteɣ ara ad nruḥ alamma 18 avril. Acuɣer i d-ttaxreɣ? S yiwen wawal, mačči abrid amezwaru i ttaxreɣ, mačči abrid amezwaru i sṭerḍqeɣ tawwurt, aṭas n tewwura i sṭerḍqeɣ, aṭas iberdan i ffɣeɣ, aṭas iberdan i s-nniɣ qqimet di lehna, nekk ad awiɣ tayeḍ. Acu sen-tiniḍ i ugdud akk azzayri d-itteffɣen ar Nekk ad d-iniɣ agdud azzayri, ass-a, yessewhem ddunit. Xaṭer ddunit merra qqaren-as agdud n Lezzayer, mi ara d-iffeɣ s abrid, d acu ara yeḍrun? D timerɣiwt, d timerẓiwt, d idammen. Ass-a, ilmeẓyen beggnen-d i ddunit merra, agdud-nneɣ d agdud n talwit, mačči d agdud yettruẓun, d agdud yesɛan allaɣ. D agdud yesɛan allaɣ, d agdud yeẓran d acu ixeddem. Ass-nni, agdud ata deg ubrid, ad yeqqim alamma yewweḍ-d wayen yebɣa. Ad teqqim silmiya, ad teqqim s talwit, wa teqqim s talwit, wa teqqim s talwit. Acu asen-tiniḍ wigi i d-yessufɣen d akken ilaq ara ad d-nessufeɣ drapeau amaziɣ? Ur sdiɣ ara wi d-yennan, ur ẓriɣ ara wi d-yennan aya. Acu d tikti-inek ɣef wayagi? Nekk tikti-inu ilaq ad d-yeffeɣ, acuɣer ur d-yetteffeɣ ara? Acuɣer ur d-yetteffeɣ ara? Ma nessufeɣ-d taɛellamt yellan, imi qqaren taɛellamt imaziɣen, ur tettruḥ ara akken ad tekkes taɛellamt n Lezzayer. Taɛellamt n Lezzayer, taɛellamt imaziɣen, zemrent ad lḥunt akken, ur tesɛiḍ d acu yellan. Ur tesɛiḍ acu yellan. Nekk ar ɣur-i ur tesɛiḍ acu yellan. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen.